Ieova e o au savali, faafetai auina mai. Ua malie le talaiina, lou alofa e ola ai, ia faasagatonuina. Loto uma iā Iesu, le ua fai le sauniga e maua i le filemu. Ia liua o matou loto e lomana mai luga. Ia tutumu ai o loto, ia sauni tonu ai, ia faasagatonuina loto uma iā Iesu. Le ua fai le sauniga e maua ai le filemu. Matou viia oe lo matou Tama i lenei vaega o le afiafi, ia, foi atu ia te oe le faamanu, le faaneetaga, tumau atu ia te oe le viiga, le mamalu ma lou lava silisili ese. Nei e oo i le faavavau, faavavau, faavavau lava. Matou valaau polokalame a lau fanau ma le loto faafetai ia te oe i lau taitaiga ma lau malutiaga ia te i matou. Faafetai le agalelei, faafetai i lau tausiga i lenei aso atoa. E foi ou tagata i tiute ma faiva ma galuega o nisi foi o ala eseese e faasaga i ai. Aleluia, i potopotoga ma faatasiga o fonotaga, nisi foi le alii e o lo o i ai i luga foi o le loimata maligi ona malaga a le maliu ma le oti. Ae matou te faafetai ia te oe lo matou Tama ua uma na e aoaoina i matou ia lava mea uma. Ia faasavali ai lo matou olaga ma ia fai i matou ma faamanuiaga o se manogi o le ola e oo atu ai le ola i e o mafatia ona o le taitaiga a le Agaga Paia, ma ia taunuu atu i le viiga o le Atua, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Se alo lenei afiafi faatasi maia tatou mafuta ma lau afio. Iu atu mea uma i lou viiga Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Faamagalo lau auauna o le tagata agasala. Haleluia. Matou tatalo e ala iā Iesu Keriso, faamamā ma faamagalo ai i matou lo matou Tama. Faatasi maia ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Faatalofa atu i le aiga o le Faatuatua. Faatalofa atu foi i le aiga o le Hallelujah, praise God o Keriso i lenei vaega o le afiafi. Talofa, talofa, talofa lava, malo le soifua. Ia, miia le Alii o agai atu le tatou polokalame. Ia, viia le Atua, faafetai e taitai mai le soifua mo le ola. E moi lava e vava latalata le taeao ma le afiafi, ia a o lo o i ai lava galuega a le o lo o leaga e taumafai e faaleaga ia te i tatou. Ia ae tatou te nonofo mo tatou vaai atu. Haleluia i le taitaiga a le Agaga Paia ma mea uma e malutia ai i tatou. Tatou te tutū foi, haleluia, i le manumalo o le Afioga Paia a le Atua. Le manu o le toto i Iesu Keriso ma le au mai le lagi, ia, o le au e le o vaaia e mata o le tino, ia, ae fai mai ia le tala a Kiasi ina ua, fai mai Kiasi ina ua vaai le au ina ua toe foi i fafo. Mai Elia, Elisaia, oka se au ina matua toatele o lo o au mai tatou. Kiasi faatetele ou mata. faapupula ou mata, ia manaia le pupula o tatou mata faaleagaga, ia ina fai pea ma faasoa lelei, fai ma faataitaiga matagofie, ia tatou te vaavaai atu ai i le Atua ma ana faamanuiaga i lea taimi ma lea taimi. I le mataupu e 26 o le Tusi a Kenese, te au e auina soo, ia ua toe auina atu foi lenei vaega o le tatou tilotilo matamata i ai i lau taulaga afiafi. Viia le Alii. Tatou faitaulaga o le faitaulaga afiafi, o le taulaga na fai ma le loto atoa. Haleluia. E faamanuia mai ai le Atua. Mai le fuaiupu le 12. Praise God. Ona luluina lea e Isaako o Saito, 12 e tau lalo fuaiupu le 15. Ona luluina lea e Isaako o Saito i lea nuu. Na, mat, na maua ai foi le 100 fua i le tausaga. Na faamanuia foi e Ieova ia te ia. Ua tagata ola lenei tagata, ma tupu pea lava. Ua atili ai ua oo ina matuā tagata ola lava, auā sa ia te ia lafu mamoe, ma lafu povi, ma auauna e toatele. Na matau'a foi Filisitia ia te ia. O vai eli uma foi na eli e auauna a lona tamā i ona pō o Aperamo lona tamā. O vai eli uma foi na eli e auauna a lona tamā i ona pō Aperamo lona tamā na tatanu e Filisitia ma faatutumu i eleele. Haleluia. Manaia le faaiuga o le faitauga o le tusi lea i le fuaiupu lea. Ke iloa oe tupu le loto leaga o le tagata ma le tiapolo e le nofonofo lelei le tiapolo pe afai oe ma tagata sogasoga, pe afai oe ma tagata mataala, pe afai e fai oe ma tagata, hallelujah, praise God, e galueaina le upu a le Atua, pei ona tatou faalogologo ai i lenei afiafi. Fai mai le le fuaiupu lea mulimuli 15 toe faafofoga mai le fuaiupu lea 15. O vai eli uma foi na eli e auauna a lona tamā, i ona pō Aperamo lona tamā, na tatanu e Filisitia, ma faatoutumu i eleele o le moloko leaga a. Ua e vaai tagata. Ua e vaai tagata e oo ina manuia lou, lou olaga. Viia le Alii. Pe le ua ua avatua le faaiuga e toe e ua ua avatua le faaiuga le a le la e ta te le i oo mai i le amataga a le ua avatua le fuaiupu lea e taulai i ai lau vaai. Eli le vai. Eli le vai. Na tilotilo le tamaitiiti lea i aso laitiiti Isaako. Tau lea o Isaako le le i maua se fanau. Le o le le age o le 40 mo 40 tausaga po o le 35 tausaga nei ai Isaako le taimi lea. Leaga e 40 tausaga o Isaako ae nonofo loa ma le ma le teine lea o Rebeka. O le tala na a le Tusi Paia i le tusi a lea ta te agai atu ai. Aleluia. O le feau le molimoli, eli le vai. Eli le vai. O le sau ua oo ina toe o mai ia le tamaitiiti lea o Isaako ma ana auauna ma tagata uma lava o e na auauna i lona tamā. O lea ua agai mai e o, na o mai e o i Aikupito. Ae fai mai le Atua, Aua e te alu i Aikupito, ae alu i nale i Filisitia i le aai lea o Kira. Hello? Hello? Se le manaia o le tatou o atu ae tatou faalogologo pea i afioga a le Atua. O le fetalai mai o le Atua e te maua foi le Tusi Paia. O lau faitau atu le Tusi Paia e fai atu o le mea tonu lava lea le manao le Atua e agai ai lou olaga. Viia le Alii. O le mea tonu lava lea manao le Atua e faasavali ai lou olaga. Pe a e faitau se upu a le Atua ma le upu a le Atua. Atoa ma le tatou faamalosiaina e faapea, oh, o le valaau lea a le Atua lea ua musumusu puialii ai ia te au, a o i ai luga o le upu a le Atua i lea taimi ma lea taimi ma lea ituaso. Manaia le tamaitiiti e tilotilo agai i mea e fai e ona matua a. Manaia lou tilotilo pe na faapefea lou soifua ma lou olaga a o e vaavaai atu o toto le niu, toto le koko, toto ane ae o atu toto ae malā ae toto faatasi koko ma mo mea o gatae. E te fesili lou tama, le a le uiga o le la mea? E toto le koko toe toto. Ae fai mai le toeaina, e ala ona toto laau la gatae e faamalu ai le palapala. Vaai atu la ua fai le maumaga a. Manaia lou tilotilo ma le tatou tilotilo i mea sa tatou vaavaai ai nai o tatou matua, tatou vaai i mea sa galulue ai, tatou te toe foi mai, tatou toe galueaiina i le auala lea. E silafia e le Atua o tatou loto ma mea uma tatou te faia, e alu o tatou mafaufau i mea sa fai e nai o tatou tama. O le a faafefea la na le alu o tatou loto? Haleluia i le oa ma le tamaoaiga ua auina mai e le Atua i lana afioga paia, ina ia o tatou malolosi. E tatou te tulituli matagau pei o le ufi a se tamaitai. A, viia le Alii. Le ufi lea na tulituli, tulituli, tulituli a e sina na iu ai na tau sina i uta i ona e le teine lea na tulituli a le tala le faa-Samoa le ufi lea mai lea fasi ufi a la e alu a le ufi alu atu na tulituli a matautia a. Se, o se ata lena o le mea tatou te vaavaai, o le feau a aumai tatou nonofo ai mo tatou olaina, ia mo tatou fiafia e faalogologo ia ai. Haleluia! Malie le tala. Ka pēnā pei ona fai atu o le tatou olaina mea sa ola ai o tatou matua, tatou o ese ma le mea lea o le tau ai misa, o le a ua faailoa ia te i ta lo, lo tatou matutua ma le faailoa mai e le Agaga Paia o isi mea ia, e le, e le tau tatou o ma fai. A o lou tilotilo i le mea lelei o le mea na e moomia e le Atua e le tatau na pe, e le tatau na matineia lena lamepa. O le lamepa lelei ma le lamepa e matagofie. Haleluia! O le viiga o le Atua. Lea ua tatou faalogologo i ai. Pe afai e tu mai le manu feai ma mea uma, lea ua faasolosolo atu lava ina tineia atu le viiga o le Atua. O le lamepa e susulu. Aua lau fa pe a iloa e outou le mea inosia e faatafunaina. Fai mai ai le perofeta o Tanielu. Tanielu lona mataupu e 9 lona fuaiupu e 27. La e talanoa i le taimi e talanoa ai le nuu o le Atua ma le manu feai, ma faasolo atu loa ina leai se viiga o le Atua. Haleluia. Ae tatou te faafetai i le Atua e tupu le mea lena ua siitia i tatou. Ua oo mai i nei vaitau, lea ua tatou vaai atu ua amata na leai se viiga o le Atua i aiga. Ua leai se viiga o le Atua i aiga taitasi. E oo foi lava, haleluia, i aiga lotu, ia ua mao ese le faasoa. Viia le Alii. Pe a iloa e outou le mea inosia e faatafunaina, fai mai ai le perofeta, e i ai le aso e aveese ai e le tagata le viiga o le Atua. I le tala a le Tusi a Tanielu le mataupu e 11, fuaiupu e 30 agai ifo i lalo i le 32, 33. Haleluia! Ua afe ane ai le tagata, haleluia, o Antioka Epifania, praise God, le tupu lena le tama'i nifo na na tupu mai nifo e fa i le taimi, haleluia, o le atunuu o Eleni. E tupu mai la le nifo lea e tupu mai Suria. O ia lea na ia alu atu lana osofaiga e osofai Aikupito, haleluia, o laua lea tauiviga ma le tupu o Aikupito. Ae alu atu, o lale ua faasaga ane ai Roma, le fuavaa o Kitimo. Alu atu loa le mafai ona ia kolosi ia sau ua matua tiga le loto, afe loa i le nuu o le Atua. Afe loa i le nuu o le Atua o upu faaoleole ma upu faafiafia fai mea leaga ai i tagata o le Atua. Ma latou mana upu faaoleole, o i lea tala ma lea tala, ae mulimuli ane, ua na tale pea le viiga o le Atua. Ua fiafia i ai tagata, mulimuli ane, ua osofia e le igoa le Malo o Isaraele le taimi lea, ma faaleaga le malumalu, aveese le mea sili ona paia saosi taulaga ai tagata. Haleluia! Ia avifo i le faaaoga e fai ai ana taulaga i ona atua. Tao ai manu leaga, manu o pei o puaa i nā taimi e leaga. Haleluia! O manu inosia ia, ae a? Ua faaaoga e le tamaloa e fai ai taulaga, a o le mea e fasi mamoe ma osi ai taulaga i luma o le Atua, a ua faaleaga e le tagata lea. O le ata lena o le manu feai lea e agai. E faapena le mea na fai mai Iesu, ailoa e outou, haleluia, Ierusalema e, pe ana iloa e outou o mea e manuia ai, a ua lilo i la outou vaai. Tou toe foi i tua le tapoloka, eli le vai. Eli le vai. Praise God. Tatou vaai faamanuiaga a le Atua i le aiga e pei ona tatou faitau ai le fuaiupu e 12. O le tagata amata fai faatoaga, vaavaai le tamaloa o Isaako, tele le faatoaga o mea uma e oa ona lima. Se faalogo mai o faitau atu le fuaiupu le 12. Mataupu e 26 o le Tusi a Kenese. Ona luluina le Isaako saito i le nuu, na maua ai foi tai selau i fua i lea tausaga, na faamanuia foi Ieova ia te ia. Vaai o mea ta te luluina ma o ta loto, ina ia manuia o ta aiga, manuia mea uma lava e siomia i tatou. Fai oe, fai au ma faamanuiaga i mea uma e faamanuia le Atua, leaga o le mea la e fai mai totonu o lou loto. E le gata ina ia ai a ia vaai i ai lau fanau, haleluia, i le faiga o le galuega ma le faiga o le faatoaga, haleluia, afai foi e faatau, haleluia, e i ai le manuia o le Atua i lou mafaufau e le soona faataua. Haleluia! Tatou vaai lenei vaitau ua sili tagata le tupe i lo le, i lo le alofa. Ua sili tagata le tupe nai lo le alofa. Haleluia! Tatou vaavaai e oo i taui'a, e oo i, e oo i talo. Ua tai tolu talo i le $30 pe $20, tai tolu talo. Te iloa mea ia sa ave fua i isi aiga. Te iloa mea ia sa aea leaga o le tupe ua vaavaai o le auala e tafe mai ai le tupe. E oo i mea e feaveai le va o aiga e iloa ai le, le, le lelei o le Atua lea e faasoa mai. Ua pogisa tatou e toe avatu se maai se tuaoi e avatu i se tagata. Ua e tilotilo a oe ia i lau fanau, a lea e te ai ia ae vaai atu e Puputa a le fanau la i ou tuaoi, la e, la e faalogologo mai i le manogi o le tou sua, ae te vaai lau fanau e paeee leaga e leai se alofa ia te oe. O le mea lena e taua o le totō o fua na totō, lale ua selesele mai e tai 100, 100 o le atoatoa. E tai 100. Lona uiga e i ai faamanuiaga e pepeki mea uma, atoatoa mea uma, olioli mea uma, i ai le fiafia, o le a le galueaiga, o le a le tigaina, oo ina selesele mai, e selesele mai e tai 100. Eli le vai. O le feau lea e taumolimoli ia te oe, o le eli le vai. Fuaiupu 13. Ua tagata ola lenei tagata, ua tupu pea lava, ua atili ai, ua oo ina matuā tagata ola la, ua tagata ola le tagata, e uiga o le upu tagata ola. Oka e oo i ana auauna e fanafanau mai. E oo ia, le la tatou faasolo atu po o a mea tagata ola, ola o ana auauna ae fanafanau ua uluola le aiga. Ua toatele le aiga. Wow, praise God, praise God. Ua faamanuia mai le Atua i le aiga. Te iloa oe pe a e savali manuia o le Atua. Te iloa oe pe a e laulauina ma e tofo i manuia o le Atua. Viia le Fai mai Tavita e te laulau mai mea ai ma aʻu i luma o e ita mai. I luma o e ita mai, o ai e ita atu iā oe? Satani ma ana au. Ua e faauu lou ulu i le suauu, ua tafe mai le faauuga a le Atua. Tafe le faauuga o le mafaufau e poto, o le vaai e atamai. Haleluia, o le tautala e oa. Haleluia, o le faalogo, o e tamao aiga i taimi uma. Faatinoga o lau amio e sua mai. Haleluia, e pei o le vaipuna e tafe mai. Faamanuiaga a le Atua. Eli le vai. Praise God. Lea la tatou te o atu a i le tagata ola le tagata a vaai atu ua manuia le ekalesia. Ua manuia. E le o le manuia la, le tele o le manuia o isi tagata o le tumu. Pei e vaai ai tagata o le tumu. E le, ia, la e foi manaia foi lena manuia, ua i ai lava tagata aea, leaga o le laau mafala, e le ola ai se mea i lalo. E sele manaia ae tumu le faaleagaga, tumu tagata i le loto maualalo, e tumu tagata i le faapalepale, e tumu tagata i le agalelei, e tumu tagata i le loto alofa, e tumu tagata i le olioli. E i ai le filemu o le Atua e tupu. Tagata ola, tagata e i ai le ola faaleagaga. Praise God. Fai mai le tatalo a Paulo ia i le tusi a Roma, po o le mataupu e 10 na e faapea ai Paulo. Haleluia. O lau tatalo lenei mo Isaraelu, ina ia faaolaina i latou. E kau faalogo mai e, leaga e tele tagata e finau fai mai, o le a le mea o le faaolataga, o le a foi lea ola kau ke ola ai. I, o le ola lea e alu i le oti. E te alu atu e te oti faalua, e te oti i nei, ae te toe oti pe a uma le faamasinoga a le Atua. A o le ola, haleluia, a faaolaina oe, e te oti i le oti e tasi. Praise God. Ana e alu atu e fulu i le ola e faavavau e, e te alu i le siitiaga, pe siitia, e te alu, e le mafai ana le avea oe i le siitiaga, leaga o le, o le, o le isi vaega le faatoa tutū e ua oti o le ola. Praise God. O le fai i ai le filifiliga o la e pe maua se pe maua le manuia pe o fea le mea alu i ai. Praise God. Tagata le maua mai o la e ola. A o le manaoga lea o le Atua. Praise God. E ao ona malōlō lana fanau filifilia i luma o le Atua. I tau atu le faipule 14, o tagata ola a le talanoa atu ai. Auā sa ia te ia lafu mamoe, lafu povi, ma auauna e toatele, na matu, na matau'a fo'i Filisitia ia te ia. Ua e vaai le mea o le galue malosi. Ua e vaai le mea o le galue mataala. Ua e vaai mea tau o le galue ma le faautauta. E ika tagata ia te oe. E ika tagata ia te oe. Ae a le feitai tagata ia te oe, e te le iloaina o lo o i ai le Atua ia te oe. A le ika mai se isi au mea na e fai. Haleluia. Ma le tautuaina o lou aiga ma le building o lou aiga. O la e fai mai ai tala a tagata. Viia le Alii. Toe faamatala atu le tala lea na ou faamatala foi analeila. Ae avatu manu o oe le te fou lau faalogo. Na ou alu ana i le Aso Toonai i Savaii na ma o i le maliu i Savaii. Ma atu lea ma o mai ma momoe faafuafua ma te ua le matou aso sa i Savaii ananafi. Te i le tala mai la o si ou uso i matai a ia e vaivai ia le aiga a pei o le uiga o le tala foi lele vaai tagata e te tetele o latou fale o a mea latou te maua ia ae alu lava si toeaina e fai popo ma fai lana koko fai ana popo ioe a o le olioli ma le fiafia ua maua le fale palagi o le toeaina. Toatolu lana fanau e o i le e o tamaiti le le polokalame lea e alu ai nei o sailiga manuia le season season workers. Toalua i Niu Sila, tasi i Ausetalia. O i ina le alagatupe ua faaaoga ai e le Atua le toeaina e aumai ai ia se fesoasoani mo lona aiga. Ua fai le fale. Oka, e manuia ia o le Atua. E tu le ogatotonu o le nuu le fale. Viia le Alii. O i le fale lena na ou moe ai, matou te momoe ai i taimi matou te o atu ai. Ua fai le taavale a le toeaina, ua sau i inei avatu le taavale. E le i umi ae toe tu mai lona atalii ua sau mai Ausetalia ae toe alu atu ma le isi taavale. Ua tagata ola le tagata. Ua faamanuia le Atua i le uso. A o le mea ua tupu, ua loto leaga ma loto vale ai tagata. O le tala ua ave fai mai o la e latalata mai se suesuega a leoleo. Lea ua maua, ua maua, o le tupe, o tupe, o le tupe lea i, o le tupe e maua mai mo mea o faatauga o le cocaine, ia mea o faatauga fualaau faasaina. O e tau vaai le tala ua ave nei e tagata. Ae ese foi le loto maulalo o le tagata, ese foi le faiga o lana ia foi sikaili. Ua fai, ua fai atu ai la tagata ia, ae fai mai, a lea o tagata o le tatou aiga ua, o tagata o le tatou aiga. A o le aiga lea o ia, o le sao o le aiga, o le pui aiga atoa la e tautua ia te ia. E leaga ua ese le mea e nonofo ai tagata, vaai tagata le ola tautua. Vaai tagata e le ola faia le galuega o le tautua i se matai. E le aumaia ai sana meaai, e le aumaia ai se umu, e le aumaia ai se sua, ae a? Na o tala leaga la e o fai, na o tala palapala. Fai atu o le a la lau tala? Taatia pea i latou la e faatalitali i le i leoleo ia e omai e suesue le mataupu po o fea na aumai tupe ia e fai. Soli, soli, a le ke moe ai taimi uma ia me me nga ia avatu ai ma oe e leoleo pe Viia le Atua. Na faigaluega le fanau o le toeaina fesoasoani maua le faamanuiaga mai le Atua omai ma le tupe e 20,000. Ia avatu i nai o latou te ia mai faasoa atu ai omai fai le aitalafu ae fai le fale. O le fale na aitalafu ala pe o le pei uma o le amataga o le tausaga nei ae mimita ma le tamaloa. Fai mai ua uma, ua uma lau aitalafu. Ae pau la le mea lea ou te manao ai, ou te manao e transfer atu le aitalafu ia te au. Le, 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 le igoa la e alu ai le aitalafu, transfer atu ia te au, se i faataga e fai mai au faatau, ia a le totogi ua o le aitalafu e ese le tagata lea na alu ai. Haleluia. Na alu i lau fanau le faiga o le aitalafu. 20,000 ae, ae, ae alu i luga o le igoa o le, au, o, o le, o le, o le fanau o ae a, a lea ua o tagata fai mai o le mea mai kua ae sau si toeaina fai mai transfer mai loa le aitalafu ia te au se i se ou alu a au ou te alu e faatau mai ai mea ou te ia mo tago au totogi. Fai atu, oka le aulelei o ou mafaufauga manaia. A lea e feaveai. Te iloa o le tele o lou lima malosi, o le tele o lau tatalo i le Atua e liligi ane faamanuiaga, e liligi ifo faamanuiaga a le Atua i luga ia te oe o au galuega e fai, si au fanau ma mea uma, e tulimatai e tagata i mea leaga latou te manao e fesuiai ai. Ae a? Ese le manaia o le tagata e pese lana lotu, ese le manaia o le tagata e faamanu i le viiga o le Atua e pei ona avatua ia te oe. Le vaitau ua tatou oo nei i ai, ua tatou i ai le taimi ua leiloa atu le viiga o le Atua. Haleluia, ua alu ese le lagona o le tagata e fai viiga ma faataitai le pesega ma le tatalo i lana fanau. Ae a? Ua vaai i le tele o mea i ona lima, ua matuā faapogisaina e le Atua loto i latou, o e lē matata'u ma e lē anaana. Ua maua mea na o latou valaau ai i le Atua, ae a? Ua latou fo'i ese, e pei lava o le nuu i le taimi o Faamasino. Valaau i le Atua, le Atua e, ua uma atu lau auauna o Iosua, ua pologa i matou, pologa i le amio leaga. Pologa i le lē faalogo. Ae a, a lele ua valaau i le Atua, lea ua sau le Atua aumai le faamasino. Uma atu lea faamasino ua oti ae toe fo'i le olaga i le mea leaga. Uma atu lea faamasino ae toe fo'i foi le olaga i le mea leaga. Ifo i tupua. Haleluia, le anaana, le faalogo i le Atua. Praise God. Taimi o faamasino e vaaia ai foi le ata. Lou aiga ua eli galue pea Isaako i le fanua. Aisea? Leaga o mea na vaai na galue ai lona tama, a o le aai tonu lava lea, haleluia, le galue ai, o le aai lea na osi ai e Apimeleko ma Aperamo le feagaiga. Na osi ai le feagaiga i luma o le Atua. E molimau le Atua i le feagaiga lea. Na fai le la feagaiga, ia e iloa Apimeleko o a'u na ou elia le vai lenei. Le vai lea e tau o Peresepa. O a'u na ou elia o le ata o Peresepa, o le ata o le tautoga a le tagata o le Atua. O a'u na ou elia le vai. Toe vaai mai Apimeleko e ese lava mamoe ia e avatu ma povi. Ae i ai tamai mamoe na matagofie e fitu, ua avatu ia te ia e fitu mamoe, mamoe fafine, o mamoe ao na fanafanau e manatua pea le feagaiga o le ata o le feagaiga e le ma E faamanatu pea e mamoe nei e tuputupu ma ola i lona fanua. A vaai atu i mamoe la e moe, a o le vaai ia i le pa lea e tuu ai le fitu lea, ua ola, ua tupu ola ma tupu talaulau, na te manatua le feagaiga. Ae pagā ua galo iā Apimeleko. Ua galo iā Apimeleko. Ua uluola le tagata. Faamanuia le Atua. Faapena oe. Faapena, faapena i tatou. Lea tatou te i ai. E uluola. Tuaia ia la le tele o le fanau a le tatou vaai pe tasi pe toalua toatolu le fanau ae vaai atu. Aka fanafana e fanau mai e ia tamaiti. Fanau mai lea aiga, fanau mai lea aiga. Ae vaai atu, haleluia, i mea e faatulai o manuia, o manuia o le Atua. E maofa le tagata pe a vaai i ai. E maofa le tagata pe a vaai i ai. Fanua lenei e tu ai le matou galuega. O le fanua o matou. Ae na matou taumafai i ai ma le ekalesia pagā lea. Ua le ua vaivai le ekalesia e faatoa tupu le ekalesia ae pei ua vave lou mana, lou manao e tatau ona i ai i totonu, tatau ona aumai le fanua. Viia le Alii. Ua vaai atu ua tele le tau o le fanua, ua vaai atu ua le ausia e le Ekalesia ona ou faapea atu i lau fanau, na ala ona maua a outou galuega, na ala ona aumai e le Atua le poto ia te outou, na ala ona outou faigaluega. Toafa tamaiti ou te talanoa i le taimi lea. Toatolu. Ioe. Na ala ona maua a outou galuega o le Atua. Ou te manao tou te faia se galuega. Fai se loan. Fai ai le fanua lea o le Ekalesia. Fai ai le fanua o le Ekalesia. Ua amata, e fai atu foi le tamaloa e fai ona le fanua. E se ala na tala le taimi na sau ai fai mai ia matou. Ua avatu i ai le amataga o le tau o le matou fanua. A ua amata ona taaalo mai leaga e faapena tagata o le tino. Ae a, o lo o ui mai ai foi le Atua i o pe moni lo matou manaoga i le fanua. E oo atu i le, i le, i le, i le loia na tuu i ai le fanua. Mai le loia, te iloa fiu, e i ai lou fanua i i, maua le 60,000 o lau, o lau, lau clients le i ai le fanua lea e manaia mo outou. E 60, e 100,000 le tau o le fanua lea e fai mai ai le, le loia. Le taimi na o la e taugofie mea ae sau le tau. Ioe. Praise God. O le faasolo i luga o tau la o fanua nei ua i ai nei ua tai 200,000 i le taimi nei, le afa eka, le tuaka, le kuata eka. Ona ou fai atu lea o lau tala i le loia, vaai oe, pe moni e latalata mai laitiiti le tau, e toe me'i loa le ekalesia, leai loa se ekalesia. E mau te me'i loa le fanua la, ua lava a nai mamoe ia, ua lava a mamoe ia e tolu, fa, e amata ai le galuega a le Atua, lea ua ou tatalo i le Atua, faaaoga mai lau fanau. Agalelei mai le Atua e tusa ma le mea i lou loto, faaaoga lau fanau, o le mea lea na ou ola ai, o le mea lea na ola ai lau fanau, auauna i le Atua, born to serve. Viia le Alii, e ese le faamanuiaga a le Atua. Te iloa oe, ua tali mai le Atua i loto o si au fanau. O fai le nonogatupe. Uma le nonogatupe, ua tu le fanua. Ae to ala e totogi le loan. E 5 tausaga na totogi ai le loan lea ae ae se'i mai le fanua ia matou. Ua oo mai la le fanua o la i lima o lau fanau na ou fai atu lea, ia a ou ia fai se faiga i le fanua mai ia se i matou matamata i le fanua mo le vaiaso e tasi, vaiaso e tasi. Ia ae lea la fai le la ou saini atu le tusi lea e ave leaga lea ua alu le isi tagata lea autu i ai le loan i fafo. A lea la ou saini atu le tusi lea, ia e ave ai le fanua mo le Ekalesia. Viia le Atua. Samoa, le aiga Kerisiano, ou te le o fai atua ia te oe, a o lou fai atu o le tala lea a le Tusi Paia, ua uluola le tagata. E oo i ona mafaufauga ma mea uma na te fai, na te faia mo le manuia lautele. Haleluia. Ia ola tagata e toatele, leaga fai mai le Atua ou te e tupu ola. Uma ona ou fai atu i lou tama o Aperamo. Haleluia, e manuia tagata uma ia te outou. O le tala foi lena fai atu i le fanau. Ua saini pepa o le fanua ma aumai ua saini ua faafetai le ekalesia ia ma o loa toeaiina o le board e saini le le fanua o le e saini o latou lima le fanua o le ekalesia aveese mai mai le tasi le vaiaso na aumai ai matamata e lau fanau i i le pepa o le i le pepa o le fanua. Te iloa oe le uluola o faamanuiaga a le Atua. Ua fai le falesa, ia, ia le Atua o le fale e tapuai ai. O a mea uma na faatino, e leai, e leai se tupe. Ae fai atu e ofo mai lava le tagata i le mea na te mafaia oka, o lo o faafofoga mai nisi pe afai o lagona mai e nisi o le aiga o le Atua sa mafuta i Niue. So le, o le sau o le rebar, sau o le tagasima, e le ofo a tagata, e ofo a maamai. Apa, o laupapa, ioe, o ka faamanuiaga a le Atua. Faamanuia mai le Atua, fai le, le, le fale, falesa. A o ou talanoa la ia te oe i mea ua aumai e le Atua i totonu i si au fanau, ua maua le fanua o le, o le isi, maua le fanua o le isi. Na talosaga atu a maua mai e tausaili ni fanua. A la e tutū ai ia fanua e le o faaaoga, na o le pau lea o le mea ua ta, o latou fanua la e totogi ma. A la e tutū. O ane e isi tagata loloto e, e, ngā, e ola ai o tagata mai Savaii nai tagata o lau suʻe ni mea. Haleluia. Ni ia le li. Tau masuasua e te laulau mai mea o le la o ai ma aʻu i luma o e ita mai. Viia le Alii. Ia au fai ai aemaise foi tagata o lou lava aiga ana ou fai atu le tala i si ou uso lea. O lona au aiga ua faaleaga ma ave le tala leaga e uiga i lona fale ma ana taavale o taavale aumai luga o le Haleluia. Ia ou fai atu le a faalogo ai leoleo e e suesue le mea ia te i lea ua falepuipui. Te i lea ua falepuipui le tala leaga na fai mai ua mai ai tagata mai fia. Vai le tagata i mai le i lea nuu le mamao le nuu e fai mai mai e, e, na fai mai le tagata le tala le tagata lea e kua mamao le mea sau ai le tagata a le ua mai na faia le tala. A o nei la te ua alu le, le toeaina suesue pe alu se ia e leai se ona lagona faapea. Lona lagona o fea le mea e fai ai tala a le tagata pau a le mea ia sao lana nofo. Ia sao lana nofo, sao le mea na ia faia o a mea uma. E le lagona e ia se lagona taui ma sui po fai a le tala seia oo ina mumu latou o e o ake au kalali le auala. Eli, eli le vai. Praise God. Ua moʻomia se vai auā o le lafu manu, o lafu mamoe, o lafu povi. Haleluia, o faatoaga e totō a o lo o moʻomia se vai. Te iloa o le vai o le ola. Praise God. Haleluia. E tupu. Ia ona o loa laia lea e o atu o le vai na eli e Aperamo lona tamā. Se i toe faalogo mai le fuaiupu le 15 le gata ai le faitau. O vai eli uma ia se ala 14 sau le 14 auā sa ia te ia lafu mamoe ma lafu povi ma auauna e toatele. Ua matau'a foi Filisitia iā te ia. 26 le tusi a Kenese a o le fuaiupu e 14 lea ou te alu atu ai. Haleluia. Tele mea ua ia te oe, lafu mamoe, lafu povi, tamao, aiga. Haleluia. O a ituaiga lafu manu. Haleluia. O mea e totō ua faamanuia le Atua ma auauna tane, auauna fafine. Ua lima ola le tagata, ua ola le aiga o le tagata, e faapena lou aiga e ola mai faamanuiaga a le Atua, a o le toatele o tagata loto vale, ma tagata loto palapala, ma tagata le faitau Tusi Paia, ma tagata e o i le lotu faafoliga, ae foi mai e ese a o latou uiga ma latou tala e fai ia te oe. Ma ke talitonu i ai. Faalogo le tamaloa. E eli atu, a ua matuā matau'a le upu lea matau'a, matua ʻigaʻiga, kua makaika. Ke ia ua ika. Ke ia ua makaika. Haleluia. Te ia ua ita i le le galue, le gaioi, le lē faia o se galuega. Fai mai tala a le Atua iā Aperamo, ha o iā Atamu. Atamu, o le fanua lea ma le faatoaga lea, e te lua galulue ai. Leoleo ma galulue. Oka oka e a. E le i tuuina mai Atamu e le Atua e sau na o le Eva ma le ai. E i ai le taimi e uma ai mea la na feaea o la e fia vaai le Atua, haleluia, i tua atu o le galuega a Atamu, po o a lea ua fai le Atua, galulue ma leoleo. Ae na o le pau lea o le mea na tupu ia Atamu na o le ai. Na o le matamata matamata ai. Matamata matamata ai. Matamata matamata ai. Ae sue ane ua leai se ie. Hello? Na o le ai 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 a ae o ae le faaiuga. Fea o i ai oe? Ma te tutū i tua le mati ua leai ni o maie. Haleluia. Praise God. Le olaga na le ai ai a e oo a le homeless ua oo i tagata Samoa ua ua tutū solo i tafatafa o le auala. Homeless. Ua aisi. Talaso le flea maketi sa fai o ta huhu fai sina umi aku. Po le po le 1900 ia po le 2000 na ou alu atu ai foi lau ae te i uma o ma le isi tagata gafa mai ma te oe vaai pe maua lau mea le fia fia maua i mo se se mic ae ma te atu loa ae tuli mai le tagata ae sau o le Samoa la e tuli mai e fafine oso ma le ako kupe homeless. Vaai le Samoa na alu i Niu Sila e fia ola ai. Na alu e sue se lumanai o le aiga ae vaai la le tuli solo, vaai pea loo tulia solo outou aiga ma outou tagata e leoleo i Niu Sila. Aleluia. Aisea e le alu i se lotu, na le inuinu tini fanu pia ai. Totoe loa tini fanu a ia tagata la e toe ai sina mea o se pia la kua inu. Ua eli, fai mai ua eli e, e, e vaega, ua toe eli e vaega a Aperamo le vai. Manaoga lea ia te oe, eli le vai. Eli le vai, o a mea na e vaai na manuia ai, la e tilotilo Isaako i manuia o le mea o le faatoaga ae tafe ai le vai. Leaga o le mea lea sa i Etena, e le na na aumai o le faatoaga i Etena, tu ai le faatoaga. Haleluia, ae na fai e le Atua ma le ata ua tafe ai le vai. Tasi le vai na tafe mai, ae alu atu na ua fa maga o le vai, alu i i, alu i sifo, alu i matu, alu i toga, ua tafe le vai. Ua tafe le vai. Eli le vai, a o le manaoga, eli le vai. Haleluia. Tatanu e Filistia ae e le i give up, never fail, digging, digging the well. La le eli le vai. Taumafai mai e tanu, ae a, a la e eli a. O mai Filistia e faapena olaga o tagata amio leaga na i ou tafatafa. There are so many Philistine beside you. Tele i o tagata Filistia na i ou tafatafa. Vaavaai mea leaga ia te oe. Taumafai e faaleaga mea na e te faia. Taumafai e faaleaga, haleluia, lou olaga auauna i le Atua. E taumafai e faatoilalo ae a? Eli le vai. Ia. Lele ua toe maua foi le vai. Le ua toe maua le vai. Aisea? Eli le vai. Samoa lou atunuu. Lau o i le talalelei suafa o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola. O le manaoga lea o le Atua ia te au, manaoga ia te oe. Eli le vai. Tele o tagata a tagata ua matuā manuanua. Te ia ua manuanua o latou loto i au mea e fai leaga e a i te toaga. Leaga e a, o i te mataala. Leaga e a, e te iloa na e ola usitai i ou matua, o le tali lea o lou usitai, e te folo ai i mea uma. Haleluia, na e vaai tiga e toatasi le lima o lou tamā. Ae a, e fai lava mea uma faalavelave a le aiga i le lima le tasi. Ua toatele lau fanau ma toatele i tatou. O ou mafaufauga ua tatou toatele ma a e talofa i si ou tamā na o le toatasi ae fai mea uma o le aiga. Haleluia. O le a la le mea la e nofonofo ai? Ah. Le a le mea la e nofonofo ai? Te vaai i lou tama, togā koko, togā ava, togā ufi. Haleluia. Togā niu, oka, fua maualalalo. Praise God. Nāna moʻomia o se niu mo le failele, moʻomia se niu mo le vaisalo, o tali ngā malo te alu atu a tau i lalo ma oa. Haleluia. Praise God. Ma ave. O le koko oka e fua mai ai lalo le tafu e alu agai. A o le teuina e mamā ma matagofie i taimi uma. Eli le vai. Eli le vai tele i o tagata loto leaga. Tele o le au tau a le tiapolo la e ui mai e matuā fasia i mea uma. Haleluia. A o lou eli o le vai o le faataitaiga e matuā mafatia ai. Vai mau matuā mafatia. E ke elia mea e faalelei ae o mai ia Filistia e tanu. Te taumafai ai lelei le aiga ma ia nofo ma ia nofo lelei nofo fealofani le aiga ae taumafai mai ia le tagata fai mea leaga e faamasesei ma faamanuanua. A o le a le feau? Eli le vai. Na ia ola, na ia ola le faatoaga. Ia ola le maumaga, ia ola mea uma. Eli le vai, ia feinu lafu manu. Eli le vai, se i feinu foi lou aiga. Aleluia. Ae a? E le o sou malosi, e le o sou malosi, o le malosi mai le Atua. Aua le faaaaogā valea le malosi. Aleluia. Le eligavai e isi tagata o le TAP, e usu lava i le TAP. E usu lava i le TAP, a alu ai ma le tupe, leai se mea ai a le aiga. Haleluia. O i nei e usu lava tagata i le tanoa ava, usu i piliaki, usu i mea faapela a. Suesue tupe solo fai mea maua solo fai Iu loa ina ua le maua oo loa i le gaoi a, a o le manaoga ia te oe eli le vai. Praise God. O le soifuaga lea o Isaako sa i ai. Faataitai i le mea sa i ai lona tama. Mea uma lava na i lona tama, na ia toe faaeaina, na ia toe elia. Fai mai e eli atu le isi vai na na toe eli i ina i si ou faitau atua nai fuaiupu ia te faafofoga mai ai i igoa o vai ia. Ua eli e auauna a Isaako le, le vanu ona maua ai lea o le vaipuna, ona fefinauaʻi ai lea o leoleo manu a Kira ma leoleo manu a Isaako. Ua faapea ane, O lo matou vai ua faaigoa le vai Eli o Eseki, auā na latou fefinauaʻi ai. E eli e auauna a Isaako ae omai fai mai o le latou vai. Figau ai. E kau faalogo mai. Mea e te faia e omai figau mai ai. Kau ma fai o le kaua le mea la i kua aku. O kua aku la e sau ai se taua. Faalogo mai fea, ua fa, o Eseki auā na latou, ua faaigoa le vai iā Eseki. O le vai muamua lena, oka, oka. Haleluia. O lou vai e te wha, o se o le tagata faamaoni, e faaigoa o le tagata faamaoni, e faamaoni ia o le kaukua a le aiga le la, o le faamaoni ia o le kiakogo le, o le faamaoni ia o le aoao. Haleluia. Aisea, eli lava le vai. E toe faalogo mai i le isi vai lea. Ua latou toe eli le tasi vai, ona latou toe fefinauaʻi ai lea, ua ia faaigoa ai le vai o Setani. Faaigoa le vai ia Setani, la ua kau mai o Satani. O le vai foi o kauaʻi misa loa, a uma le finau, a ua kauaʻi misa. Uma le finau ae tauaʻi misa. Aleluia. Fai mai loa lea o le vale ngā sa fealuai nei e se kama, kama ngā e alo pe mau maliu. E ngai fia mafua mai fua. Ioe, ua eli, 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 eli e auauna. Lea ua tupu le vai lea fai mai o Setani. O le vai ua kauaʻi misa ai. Praise God. Ua tuua e ia lea mea, ua eli le tasi vai, ua latou fefinauaʻi ai, ona ia faaigoa ai lea o le vai o Reopo, ua faapea ane, Auā ua faalauteleina nei e Ieova se mea e nofo ai, tatou te uluola ai le nuu. Ua fiu, ua fiu, ae eli a, eli le vai muamua. O ai? Igoa le vai ia, e, ia Eseti. Figau. Fo mai Filisitia o lakou. Vai na omai kagu ae eli e, e auauna a fai mai o le latou vai. Eli le vai lona lua, Setani. Koi kiki o la e fai mai ia o Satani le igoa o le vai, o igoa uiga o tagata la. Figau. Eli le vai lona tolu, ua laukele, e le fail. E kau maua mai. E le give up. Haleluia. Ua tuu le figau ae a eli a, eli, eli ua faalauteleina e le Atua le mea e nonofo ai lana fanau. Aleluia. Ua sau Elisaia. Vavega lona tolu na faia e Elisaia. Muamua, ua tā e Elisaia le vai, pei ona faia e Elia. Lua, ua faamagalo e Elisaia le vai o ona. Mai Elisaia oe mai ni masima, ato i le mata o le vai. Tofo laia, tofo atu oka e le gaka i ngā magalo le vai e oo mai i ona pō nei ae a ua ua matagofie le fanua sa lafulafuā. Tolu, vavega lona tolu, eli le vai. Ua omai tupu, le tupu o Isaraelu ma le tupu o Iuta ma le tupu o Etoma. Ua omai e tau ma Mitiana. Fitu aso o taamilo ua le iloa po o le a feoti le, le autau ma tupu i le fia feinu. Tausaili se, se tagata, maua ane o Elisaia. Fai mai tagata la i ai Elisaia le tagata na fafano i ai lima o, o Elia. Mai ae fai atu le tagata o le Atua ia i le tupu o Isaraelu ma le tupu o Etoma, o lo'u ava, o lo'u ava, o lo'u migao le tagata o le Atua, le tupu o le aiga o Iuta lea kou te omai. Ae ou te le fia vaai ia ou te le fia faalogo ia oe. Ia onosaia lau susuga e fesoasoani mai, tala na a Iosefatu. Sue mai, haleluia. Sue mai ia te au se tagata tālaau, aumai le tagata tālaau, tagata tā mikuligi, tā fai viiga, vai ave le viiga i le Atua. Faatonu uma le au e eli utu, eli faataamilo utu mai oe sau ia oo ane taeao. Tou te vaai ua tafe mai le vai, tou te le o vaai e mugala le mea, ae tou te vaai e tafe mai, eli le vai, eli loa. O aiga, o le vai lena na fefe ai Mitiana. Mai fea? Upu a le tagata o le Atua, oe eli utu, eli le vai. Haleluia. E eli ko mumu a le isi tagata ala e eli. Eli. Eli na o faatonuga a tupu ia tolu. Eli, ua eli. Ua oo i le taimi ae vaai atu le taeao ua sau ai le vai. Ua tafe mai ai le vai. Na vaai le aso atoa ma le po e leai ma se ogo kimu ae vaai le taeao le oka la le ua tafe mai. Ua tafe atu le vai agai i Mitiana. Ua te'i Mitiana le vaai mai le laku o le vai. Ae vaai atu ua sulugia le vai i le la vaai o le ata o le toto ua le toto le vai. Fai mai le tala o le toto nei o toa. O le toto nei o autau nei e toatolu ua feoti, ua toe fasia'i latou. Ae mulimuli ane o le auala lea ma le togafiti ua saunia e le Atua e fasioti ai Mitiana ma i latou uma mai Sasae. Mai lea, eli le vai. Dig the well. Keep on digging. Haleluia, pe faigata, o le a le itu, soata le fanua, eli le vai. A o tatou i ai le eliga o le vai ma o tatou vaavai atu. Fai mai Iesu, afai tou te faatuatua mai ia te au, e tafe mai vai e tele i totonu ia te au. O lou faatuatua ma lo tatou faatuatua, tatou te faia ma faalogo i le upu a le Atua, tafe mai le vai. Se o faitau atua le fuaiupu le 10, mataupu e 7 o le tusi e Ioane. Ioane i lona mataupu e 7. A le fuaiupu e 37, 38, 39. Haleluia. 37. O i latou uma ua foaina mai ia te au e le Tama, e omai, e omai i latou ia te au. O ia foi e sau ia te au, ou te le tulia i fafo. Aleluia. Ah, praise God, sorry. Mataupu e 7. 7 ia fuaiupu e 37. O le toe aso, o le aso tele o le tausamiga, ua tulai ai Iesu ma alaga ua faapea atu, Afai e fia inu se tasi, inā sau ia ia te au e inu ai. Tagata e eli le vai. Eli le vai. Eli le vai e te inu ai 38. O se faatuatua ia te au e faapei ona fai mai o le tusi. E, taf, e tafe mai o vaitafe mai totonu ia te ia. O le vai o le ola lava. E tafe mai vai e totonu ia te ia. Tagata, eli vai. Eli vai faapea, saili i le Atua. O se faatuatua mai ia te au. Believe in God. Hallelujah. Faith. Faith, just a little more faith. E tafe mai faamanuiaga a le Atua. Po o le a le itiiti o lou ua e nofo i le faatuatua. E faamanuia mai le Atua ia te oe. O se faatuatua ia te au e faapei ona fai mai o le tusi e tafe mai o vaitafe mai totonu ia te ia o le vai o le ola. Ua fetalai atu o ia lenā upu i le agaga e maua e i latou uma o e faatuatua ia te ia, auā o ona pō ia e le i maua ai le Agaga Paia. Se faatuatua i le Atua e tafe mai, tafe mai vai e tele o le vai o le Agaga Paia, pe a e faatuatua i le Alii. Mai fea? Eli le vai. O afita, o a tau faiga a le agaga faasalavei e faasalavei lou soifua ma lou ola. Eli le vai auauna i le Atua, faalogo i le upu a le Atua, tilotilo i le upu a le Atua. Haleluia, talia Keriso e faimalii ma faaola. E avea ai oe ma tagata, haleluia, o faamanuiaga e puna mai vai e tele, e tafe mai vai e tele i totonu ia te i tatou. O le vai o le ola i ai faamanuiaga felanulanua'i a le Atua e le mafai ona matineia. Haleluia, praise God. Tafe mai le vai. Tafe mai le vai, o mai e feinu ai, le vai manino o le ola, ua saunia e Iesu, e leai se tau e ave fua e oe ma aʻu, e tumau i le fiafia, le valaau ia e talia, le valaau sau e talia Iesu ma le loto faamaualalo. A o ta i ai, eli le vai, te le mafai na elia le vai pe a leai se faatuatua ia te oe. leai se talitonuga ia te oe. Haleluia. Leai se malosi ia te au. Ae tatou te mafaia mea uma i le faamalosi mai o Keriso ia te i tatou. Haleluia. Faamanuia le Atua ia te oe. Tele tagata e siomia oe taumafai e tanu le vai o loe, taumafai e fasioti lou olaga faaleagaga. Taumafai e faaleaga manuia o le Atua ua i totonu ia te oe. Ae a? Tafe mai le vai, o mai e feinu ai, le vai manino o le ola, o Iesu le faaola mai. E leai se tau e ave fua oe ma aʻu, e tumau i le fiafia. Le valaau ia e talia, le valaau, le valaau ia e sau, le valaau, le valaau ia e sau. Tamā, matou o atu i le vai lea. Matou eli ma lo matou faatuatua e leai so matou malosi, ae matou te faalagolago ma faatuatua i le mana o le Agaga Paia e taitaiina le folauga a lau fanau. Sausauina mea uma i le mana o le toto o le manumalo Keriso i totonu ia te i matou. Faamanuia upega tafailagi, faamanuia so o se tasi, maua le savali o lenei afiafi. O ai foi se tau ane ai i lana faalogo, ia i ai lau faamanuiaga Tamā. Haleluia. Matou vaai le Alii e i le tafe mai o le vai o le Agaga Paia, matou te malolosi ai. Iu mea uma i lou viiga, le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia, ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Faamanuia le Atua i le aiga o le Faatuatua, le aiga o Keriso, ia i le manuia i lenei afiafi. Lau auauna e tautua mo oe ma le agaga faamaulalo ona o Iesu. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen.